Begini cara mengobati mata merpati yang berair. Pertama, kita diagnosa dulu apa penyebab mata berair pada merpati kita. Karena ada banyak penyakit yang mengakibatkan gejala mata berair pada merpati. Bisa CRD, bisa goham, bisa ornitosis, bisa juga snot. Jadi sebelum diberikan treatment, kita pastikan dulu penyakit yang menyerang merpati tersebut. Setelah saya observasi, kemungkinan besar burung ini terkena ornitosis atau infeksi ringan pada mata yang bersifat lokal. Pertama-tama mata dibersihkan dulu agar obat yang diberikan bisa meresap dengan optimal. Saya gunakan cendrositol yang bisa dibeli di apotek. Lalu diteteskan pagi 1 kali dan sore 1 kali. Saat diteteskan mata harus bersih dan biarkan beberapa saat agar meresap. Paginya saya cek mata udah cukup kering, tetapi pengobatannya akan saya teruskan sampai 3 hari. Oke, semoga bermanfaat.